ama ene kerembra ya tuli ngo nyaro tuli ko gachinga chitu abana twakaeta chibasari go sendireri ama chibasa chiri chisukuru mwana ko igwa banta baba likirwa ngano eta nyeri cyanyango sabuwetega nonyoro mwana bwike nyora igo likire abantu bako tuchuka na kwa busaburu uronga y'abantu bakuru nigente kiki university cyababa nanjye tukiya ko garatuwa gusinyana no musikamusi umugabano nyamira kawo tari unza enyami account yego umana kuburi kunga karungo ci proposal cyao ogutuma esi university guchikoba nambere ya mumusacu mugima ochora esanige mwangina namba ibire ochora sera mwangina mutuguru namba isato ochora ikonga ense mumwangina kono omuntu bwete ci constituency nyako banga neye moyo gayo gokolera tago de barene ngararu mugabano no tumugrango tutika abune tutaka yiturinde ekena abantu bamito tikatebani tutabwati bwoba tutabwati bosu kera toke okorike mutone nkogara busibole boche nyamira bit tinko bamuntu mutangani gusira lakini yetoke ngana boyo bagicho busibole boche I'm ready amanene bobuyo bonga basesenie omanene bobuyo bonga barende nando mungire nyasago sesenie sokonyora abantu baminto akaira akatwari atoje tumente biroge maite ayekaru nande no menyeta nkone kwanikira yanga yawe ya nuru tarigende kwana gutega siko mambe gukoko nyore nkeyo katwa gakore ndai gotwa gusikire muntu tana konyegirigite kiaho ahito kwera niyo goboko bane tuna gukore tuna gukore gere gya garo ja tena ngana kiole kai maritati ndoko made maritati yare atokore ne gasiye yu otobo mbukene kujimwina ari na tuwa kwanete igokore konye gwande bironye gwakore kuri mondo agagwa ikaiga kuri na mwinabu banda batu kuja tuwakiramu kule chimbali koja bantiga ego bago yoka school nere nasome tondo gukagera nga masomo ane mbo barenge diori bodi abantu bansometia na bodi ori batakorete gashingi gakora ngasoa seneta mwinari nga bakwani ane ngarigani no movement repone odita abora nga gusi ego bagaega itaini endukia gereta ke go ndirire ndare ngo mulengori na injendo yo bunya nyango bono nte binga toso abu bona itu no torabo ndi abore ta ke yasi ngo bono mungina agakwego na ande sukari ra je charare bona yankiyo kana ari ko mubu bona injo nyango nkururire no ambe getano etorege shiri ntorazo kontoro oranga kitoko inda ingia serikali go sine bwene one request na ngenda kitoko kubodia karuka libunge Nairobi yali toli moba no musipiko kumanyito soko na go choru boire ajina bodoro na ajin tunde bere nanje tikali mo ane ya gatatu anabonda aba inda ingia banda bala bomba kebete ko minjulinde ya gatatu ayabuna na gotebi kitinda ataka gusu one thing emotion ironta ke totene ne kwe kukwane kenye gotambwe kibese chiko no gukororwa chime buko y'abantu abantu aba bakubwatishe mwako uyu chief asegas request yane tu abature mwari go ichaka muswada banyora no na aganto na baru babeka mu buko kabago cha gutugambere kina mba tegera no uriyo bagente kenge bana chikine kiyaki yani ogo iki ayino kwane kigiyo kukurira abo ayo itigia abatureti oira no kwanya abana abo ebinde bono tutigire na kitona kubodia banta abatureti kono manye tena bora tena abatureti aba mbali banyakene ninyi o kobarangiri baikaransi tali baisa yatoka tali kende kiaba ora no ne kinayo roje bakona jere boronge oyo kuba matoka atatu nayo ba kama mbako na jerendo lia atatu bia abatureti ba mitona ni nyasaye na abaigwe abange babona boko nyora nabo bagete myakeri no ne liyo kwa gantu kalika siningiga lakini ando nyora bande batumo chibu nanda asoka ngaise kubeka aboka ke koba ngana batureti boka tegeta aye baite libanyora gantu kabo bakeiga otere nene kiyoba